Shalom. Horasma dihita namandohoti parmingguan di Bagasan Joro HKBP Mampang Prapatan. Lumobi dihamu natongon ombason dope mandohoti partangyangan di Bagasan Joron. Dongata ma debata. Naing masuk mahita. Tu parmingguata dibaheni martangyang nahoho mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 574 ayat sada dohot 2. Puji ma debata nani anado puji debata nungase sadosami malum dohot rohani puji ma debata nani anado puji debata olopon Tuhani hati dakon dengani basanai saya rahodongani rodusi paluai olopon Tuhani hati dakon dengan basanai. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Mandok moliate mahamu diamai, na marga roro hita sian gom-gomani haholomon, jalan na pausaton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan amanami na di Banua Gijang di bab boto hodo tu aka paroha nasian purbai marhite-hite bintang nanaung tubuh anakmu nasasadai sondangi marohanami asa hutanda hami haporseanis nasitongi marhite ibana asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogot marhite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji ma debata nasoka pasangap magoana puji ma akaru
sai torang ombuni nama sai saksa pasang apon ho ode bata tungso tadingan nama muji ho Tuhan nasa gogo baheno kulau pasang apon ho rodi ujung ingolu aku sai puji aku ho. Tangihon hamuma patik ni debata sian patik parjolo sahat opat parjolo audo jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dua, dang jadi ganoanmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua ginjang dohot di banua tongaon rodina di bagasan aek na ditoruni tano ianggo tugabe si sombaon manang sioloan. Patoluhon dang jadi dohonon goarni debata ianggo soture dalana ai hona uhum na dosogot akan namar sineang di goarna. Paupaton ingot hamuma pabardiaon ari minggui dina onom ari ma ulah hamuna si ulan muna alai anggo ari papituhoni ari paradian ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni huta ni halak pe namangebati hutam ai dina onomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitoni dibahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon hamobar tu patik ni. Amin. Potima dosata ale amanami jalabed debatanami na di banua gijang pargogo na suhatu dosan pardengan basa doho jala ro di saleleng-leleng na doa sini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot aka dosa nami ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jahoba sai unang paingot-ingot pangalosion nami unang ala asini roham sai urupi mahami ho ale debata hatuau nami palua hami jala sesa dosa nami ala anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaon ni dosa. Songon sitong na mangolu au ninna Jahoba. Tung na solomodo rohaku midah hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku midah hamu mulak di parjahati. Tumadikon dalana asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Maulia tema diho debata alabasa si bahendalani marite anami tubanua. Tabege mahata ni debata turpuk ni ari mingguon sian Markus sada ayat 4 sahat 10 sada. Markus sada ayat 4 sahat 10 sada. Tajahama marsori-sori. Dihalongonon dosi Johannes mandidi jala manjamitahi pandidion hamu baoni roha laho pasesahon dosa. Jadi ruar masude pangisini tano Judea ro disude halak Jerusalem manopot ibana jala dipadidihon donasida di batang air Jordan dung ditopoti de dosana. Yanggo si Johannesi imbulu ni uttodo ulosna jala huling-huling do hohosna akasi hapor dohot situak ni lobado si panganonna. Ondo jamitana naro masian pudikun nagumogo sian au nahurang tamado au pauduk au mangarhari talini sipatuna. Aek do hudidihon tuhamu alai tondi parbadia do didihon na tuhamu. Ujui maro Yesus sian Nasaret na diluat Galilea. Jadi tardidi ma ibana di air Jordan dididi si Johannes. Dina hehe ibana sian aeki pitor diida si Johannes ma mukap langit jadi songgop ma tondi songon darapati tu ibana. Jala sama suara sian gijangi namandok hodo anak haulongan ni rohaku lomo do rohaku diho. Ido sahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jalan na peopsa. Amin. Jolma sai puji debata Hamuna le jolma sai puji debata. Tahatidakon maha porseautai songon nahi tindakon nidongata saha porseaon disandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan natu mo palangit dohot tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman tinubuhon ni si Maria naga begabean sian tondi parbadia andorang sohabuan ido tuhata na tumao na bernit di panguhumuni silatus
nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, laho hundul siamon di bata Jehoba, amanai pargogona sohatu dosan, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate, au porsea ditondi parbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogut daging halak naumate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabege matik ting di minggu sadarihon. Shalom. Horas marihita sude. Tabegema titing di huriata di bagasan minggon. Na parjolo. Gowarni mingguta sadarion ima minggu parjolo dung Epipanias dohot topik pasangap madebata di bagason habadiaon. Pasangap madebata di bagasan habadiaon. Paduahon pakkobasion ni padita fungsional. Sadarion minggu tanggal 10 Januari 2021 padita fungsional HKBP Resort Mampang Perapatan inang padita Teti Dorinda Borusitompul STH marhobas di HKBP MT Haryono. Koreksi sian warta na tertulis amang pendeta resota na patuluhon na modding di hari Jumat tanggal 2 Januari 2020 sada nunga marujungolu amata Guntur Turnip umur 55 tahun tubuh 5 November tahun 1905 alamat Jalan Pancoran Barat 11C RT 11 RW 3 Pancoran masuk sektor 2 dimakamkan di hari Sabtu tanggal 1 Januari 2021 di TPU Kapuk Kadang tabuam maditangi akta asa tuhat tama nang mangapuli keluarga na tininggal honna na paupaton kegiatan gereja HKBP Mampang Perapatan hobar tu surat himbauan ni Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia nomor 01 tahun 2021 taringot tu pemberlakuan pembatasan kegiatan untuk pengendalian penyebaran coronavirus diases 2019 manang COVID-19 pinabotohon ma tusude ruas ni HKBP Mampang kegiatan kategorial dipasok manang ditiadakan selama COVID tapai mama pemberitahuan selanjutnya nomor 5 program kerja Dewan Don Seksi 2021 tusude dewan-dewan dohot seksi-seksi na adong di huriata asa dipatu pama program kerja nabe tu tahun 2021 dina manusun program kerja dengan ma taparroahon tu orientasi pakobasion ni huriata tahun 2021 ima tahun pemberdayaan jala programi asa dipasahat ma na lumabbat sadarion minggu tanggal 10 Januari 2020 sada paunopon rapat HKBP Resort Mampang Perapatan koreksi sian warta. Nah benar di hari Jumat tanggal 15 Januari 2021
patupaon di Huriatta HKBP Resort Mampang Prapatan do rapot resort mulai pukul 12 di warta pukul 9 diundur ke pukul 12 sahat tunasae maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan alani marhite surat undangan dohot wartaon niotang ma haradion ni nalaho mangadopi rapot resoti ima parhalado resot utusan sintua parhalado nagoktiki parhalado parartaon utusan pengurus seksi-seksi koinonia, marturia dan diakonia dohot pengurus dewan-dewan koinonia, marturia, dohot diakonia ia sihata-atta dirapoti ima laporan Pakobasion Resort 2020 laporan keadaan keuangan Resort 2020 program kerja Resort 2021 anggaran Resort 2020 sada dohot natubu di rapot papituhon rapat parhalado di hari Jumat dohot Sabtu tanggal 22 sahatu tanggal 27 Januari 2020 sada maringanan di gedung serbaguna ni Huriatta mulai pukul sia sahat tunasae di patupado rapot parhalado HKBP Mampang Prapatan laho mangarang-rangi program dohot anggaran tahun 2020 sada di Huriatta sibuano turapo Huria di bulan Februari 20 sada naroon alani marhite tition nyotang masude amanami inanami parhalado situa HKBP Mampang Prapatan asa ro mangadopi rapoti pawaluhon keterangan logo tahun pemberdayaan HKBP tajahama di warta nadong dihita dohot naong di-share bentuk PDF melalui sektor masing-masing napasiahon ulang tahun kelahiran parhalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriatta natongon marulang tahun di bagasan samingguon didok hatani debata atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibbo hamu ditikina 1 Petrus 5 ayat 6 parhepengon terlampir akapelean hamulateon dohot na asing na sujinaha dititingon taidama manang tajahama diharotas acara na adong dihita manang na di-share melalui PDF songonima titing ni Huriatta di bagasan na samingguon tuhatta ma nama masu-masu Huhut papungu pelean sada A sada B marende mahita sian buku ende 564 ayat sada dot seterusnya. Lasmarohata di tuhata debata Lasmarohata di tuhata debata Lasmarohata di tuhata debata Haroroani hagogoni Para sirohado Jehovah debata Para sirohado Jehovah debata Para sirohado Jehovah debata Para siroha manang hitaon Pardengan basado tuhata debata Pardengan basado tuhata debata Pardengan basado tuhata debata Pardengan basa manang hitaon
rohata di tuhata debata, lasma rohata di tuhata debata, lasma rohata di tuhata debata, haroroani hagogoni. Sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para siroha manangitaon, perdengan basado tuhata debata, perdengan basado tuhata debata, perdengan basado tuhata debata, perdengan basa manangitaon. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram mo nabi, di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amen. Shalom. Atane tuhata jamita di minggu ta sadarion minggu parjolo dung Epifanias na tersurat di Psalmen 20 ayat sada satro di 10 sada. Psalmen 20 ayat sada satro di ayat 10 sada. Suara ni Jehovah di bagasa ronggur Ede sian si Daud. Lehomma tu Jehovah hamu ale akka anak ni debata. Lehomma tu Jehovah hamuliaon dot haguguun. Lehomma tu Jehovah hamuliaon ni guarna. Marsoba mahamu tu Jehovah mamakke pakaian perhaduhuan. Suara ni Jehovah do di atas ni aka aik, debatani hamuliaon paron ronggur. Jehovah do di atas aik aka nabulun. Suara ni Jehovah do mardongan hagugun. Suara ni Jehovah mardongan hatongamon. Suara ni Jehovah do upunokon aka hau ares. Jala dipunokot Jehovah do akka hau ares ni Libanon. Uhud panihal ni halon na sida dibahen. Songon anak ni lubu nang Libanon nang Sirion. Songon anak ni horbo jalang. Suara ni Jehovah do manggurasahon jilam ni api. Suara ni Jehovah do mabayan humutal halongonan. Dihutal Jehovah do halongonan kades. Suara ni Jehovah do mabahen marasa rakatini jala dipalanga do akka tobak. Jala sudena di bagasat joro nai madok hamuliaun. Marhabang sado Jehovah makkoron aik nasumar. Jala marhabang sado Jehovah bahwa raja rodi sanililingna. Lehono ni Jehovah do sugut pergugu tu bangsonai. Tupahan ni Jehovah do sugut bangsona merdame-dame. Nima sahana. Di hita kadongan sah persyaon Psalmen nina di bahasa Yunani psalmoi edde marede Mazmur di bahasa Indonesia saya terjemahan ni bahasa ya Ibrani do sebenarnya manang ale bahasa ni hal Israel kuno di Tehillim malah
ganuk marlas ni rohana sida sai mardongan akka edde olo seorang enak konna pelagi bawa tormaredei do di alaman Jabuna mulo adong alat musik pakai hasapi jadi tadado hala Israel mulo marlas ni roha songon halak Batak alai mulo seorang do enak konna buru torhaboto ado dang adong marede alai di tradisi lama doi angko dung roh Yesus Kristus manang seorang anak bawa manang seorang buru tong do hita merlas ni roha alani di pesalmen 20 sion di dogma Teofani jadi debata patuduh dirina dakholan marhite penampakan sona tusimu samarhite api penampakan ni debata gabejolma ima Yesus Kristus ima natadok epifani alai di patuduh debata do dirina marhite kaswahara sona tajahan akidi Markus sadai odo anak kaholongan ni rohaku Allah menampakkan diri dengan suaranya suara debata namar huaso namar gugu namar punya kekuatan manang nasokal na dia madok Adam di dia doho ima Teofani dotongi Allah menampakkan diri dengan suaranya termai biar masih Adam disodo Tuhan namar saimara doa nama ile doa dang pula diberengi bana boh ini debata alai debata menampakkan diri dengan suara bodo menampakkan diri dengan songon api bodo menampakkan diri seperti merpati tikina terdiri Yesus Kristus dungi songgok ma songon merpati alai bodo penampakan ni debata marhitena terbuka langit bodo marhite nama ribak hire-hire ni bagas joroi gudang cara ni debata lau patuduhon dirina alani dihita kadongan sapersaon ternyata jot-jot hita mamereng hadirion ni debata marhite kalas ni roha panopaon semua diciptakan begitu sempurna dan indah sikop sude Ito pado waka bintang namar tonga-tonga langit waka bulan ito pado pertibion ito pado nang aka harangan duluk batang aek idona umum manada de bata alai ternyata di dok perpesal menon Allah juga hadir di dalam isarani aka goncangan-goncangan bumi. Mula dong di bata humuttal pertibion manang tadok mai gempa tektonik manang bergoyang humusor didokon si Daud huason ni debata doi. Mula dong gempa vulkanik haruar aka cairan panas sian gunung berapi huason ni debata doi nama apa ini bahkan molarong pe tsunami natarok sonar istilah adong songon longsor di tengah lauti berlubang masuk maiki ungi didorong se satu tepi pantai son namasa tsunami na di hitaon manang na di Jepang tong doi nina kuasun di dewata doi gudang nai hape tanda-tanda nang ronggur patudun hagugun di dewata nang dohonan ni terpukon molo masa pe kasongoni dak pola sabota ka duluk manang gunung berapi molo masa pe aka
gempa manang gunung berapi di bagasan air laut tak pola marsobah ita tu aka pantai-pantai manang laut termasuk di bawah huaso manang kendali ni debata doi. Jadi itu memang namasa di tengah-tengah ni hadal manon ala ni keterbatasan ni parbinotoa do pangatusion molonga mabultak gunung berapi babitor di Sobama gunung berapi masa doi mulai najulu manang lilioma do si kurban manang tumbel asasoy na gunung berapi on ulo masa tsunami leonom matumbel tu laut manang laut ahapi jala masa tapi satu tikion jala mungkin tu tikinan ng ro alay masailas doro hatta marhite hata ni debata pabuahon dohot patikos sa pikiran do taporsyata tak pula lahita manoba akadulok ng akahaw na bulon manang haw ares pay adinok ko diturbukon gobaran ni haw ares imahaw na masay na belga di Timur Tengah masay tugu alay budoy marupa bahanon ni Tuhan ni gambaran kekuatan dan kekuasaan Tuhan yang tidak terbatas. Jadi jelas siya do diturbukon dioray mahita pesan-pesan khotbah manobah kahuna belga akaduluk akabatang-aik akalaut do akalanasi. Allah di dok si Daud leo kamu matu Jehovah hamu aliaka anak ni jolma leo kamu matu Jehovah hamu liaon dot hagugun di ayat sadaon anak ni jolma sebenarnya diterjemahon malaikat-malaikat surga pun turut memuji Tuhan menyembah Tuhan berbakti kepada Tuhan hormat kepada Tuhan karena Tuhanlah pemilik sang kemuliaan dan kekuatan. Di bana do hagugun do hamuliaon ni sadok portibio. Jadi ibana do olan ibana do si sobaon. Nangadok si sobaon na asing kekuatan manangah hapi. Didok si Daud aka suru-suru ape aka pardi surgo mano pada batado. Lihat kamu matu Jehovah hamuliaon ni warna marsoba mahamu tu Jehovah mamakai pakaian perhaduan manang namar haduan anggap perlu do dihita sukun-sukun puasa hita ro tu gereja dengan pakaian yang rapi kamar pakaian namar haduan nanti babui mai songo hami pakai jubah babuasa dan pakai biasa padita marjamita manang pakai biasa situ marjamita bahasa dang marsolop-solop Allah memang didok yang mau kita hadap, yang mau kita jumpai, yang mau kita sembah adalah wujud yang paling suci di atas kesucian, di atas dari segala kemuliaan, yang tidak ada tandingannya di dunia ini. Enggak kurang na gereja teh, ay rohai do, amang padita na beribadaon, inda tohoro yang rohai teh, alay yang go natar suraton jelas doli do molo rohi tatu gereja iko marpahian namar haduhud molo ama korapi aung namar jas ordasi alang aku danang gereja-gereja baru nuaeng ba pakai biasa-biasa molo anak buru bagabe ulu tersubang emang ganggu doi. Ale yang kau didok di turbukon leo kamu matu Jehovah hamuliaon ni warna marsoba mahamu tu Jehovah mamakai pakaian na marhaduan. Oleh dok bahasa Batak marhaduan pakaian yang paling baik, paling rapi, paling bagus, paling sopan. Jadi memang dang nameng ada HKBP. Ayang gua HKBP na repotan bekom marsalon, marsasak, markebaya, komberjas, memang dia dituntut. Alani nang hala Israel pe selalu memakai jubah kalau beribadah. Tang nasorong baju nada biasa. Ala dirokon kita ingin berjumpa dengan yang maha kuasa. Pantas kita memberikan yang terbaik.
dan waktu yang terbaik dan pikiran yang terbaik, situasi yang terbaik untuk Tuhan, bahkan persembahan yang terbaik. Ido teologi anak bahasa leonota pilihan yang terbaik ala Israel pe mulai wado biru-biru bekuna na poso dakka do pe maranak dakka na nahiton na bersih, itulah yang dipersembahkan Tuhan. Di parade rohana sejabu martangiang di istok majo aka emosi pikiran asing karena kita mau menghadap ke tempat yang maha suci. Sudah hala Israel soni. Bahkan diorai malotajaha secara dalam diturpukon akan hasil jelas pe pangalahona orang boy. Misalnya alang bawa, alang buru-buru ini tercatat di sini. Tidak bisa memasuki rumah ibadah kalau enggak jelas. Kalau dia laki-laki, laki-laki. Kalau dia perempuan, perempuan. Tetapi kalau ada laki-laki memakai perempuan ke gereja, dilarang oleh imam. Tersurat, tersongok do nama saya ucami tahun ini di gereja ta aladong bawa merminggu pagi alai mana baju panjang. Dipakai mana mah sepatu hak tinggi. Dipakai mana mah rambut palsu nagajang. Barang orang manegor. Anggau rokon itu harus ditegor karena ada tertulis tidak bisa laki-laki memakai baju perempuan ke gereja. Tidak bisa. Mana buktinya nah? Ubah di Alkitab ini tertulis bahwa itu haram bagi bait Allah kalau enggak jelas status. Tetapi betul-betullah dia mau beribadah apa adanya dia hakikatnya, mau laki-laki, mau perempuan, mau imam, mau sintua, mau pendeta, harus bagus. Alanido tersinggung muse salah perhalado tu di Sumatera kami. Menu agenda abe hula-hula ni betong. Alai saya sigaret ison. Yuke mana agenda? Ai setiap itu tulang. Ai pasuamun tu sigaret mune. Amang pendeta. Na susah dar dau. Ai dang boy be terpaso sigaret non. Apa nai? Saya itu agenda. Alai saya di mana but. Minta maaf dia. Kalau memang usadari ke tak sadar bagaimana angka sampai metutung jari-jari nai ibas sigaret ini. Kali saya itu mana agak dobut. Maaf sadar mana memang saya telah kecanduan rokok ini enggak bisa saya lepas. Memang itu dilakon. Leon hamuma tu Jehovah hamu leon ni guarna marsoba mahamu tu Jehovah memakai pakaian namar hadohan. Mau perempuan di sini berdiri harus sopan dia karena dia memimpin ibadah ini. Ai repot mai mulo ana repot perhelado mulo maraget deh memang harus repot. Korapi karena semua jemaat melihat itu dan dia menyampaikan perkataan Tuhan kepada jemaat. Imana na Teofani kita menyampaikan suara Tuhan. Kita adalah perantara Tuhan untuk menyampaikan suaranya. Kita adalah sebenarnya wakil Tuhan. Suara ni Jehovah do di atas ni kaek. Debatani hamuliawan paro ronggur Jehovah do di atas aek akka nabulun. Jadi aeki pe di aeki ya Allah bekerja di sini. Tiki penciptaan ini dungi mangareak ma to dini Jehovah di atasnya kaek. Semua dikendalikan oleh Tuhan. Suara ni Jehovah do mardongan hagugun, suara ni Jehovah mardongan hatong abon. Amadok Adam di dia doho lasoni dotong di kitab Wahyu, suara ni debata paheheo nakka nama dicetana mana. Jadi akan ada suara Tuhan. Jadi penampakan Tuhan tidak hanya dengan wujud, tetapi banyak dengan suara. Satu pitu hali diturpukon penampakan Allah dengan suara. Baik itu petir, mang naronggur pi, manang suara ni ai pi, manang habe-habe pi, semua itu adalah menggambarkan suara Tuhan. Suara ni Jehovah do uponokon akahau ares, mematahkan kayu yang sangat kuat, yang sangat besar. Jala dipunokon Jehovah do akahau ares di Libanon. Uhud
panihal-nihalo nasida, melompat-lompat nasida di bahen. Bisa diobrak-abrik. Semua dunia ini bisa diobrak-abrik. Alani debata. Takkolat debata na mabailas ni roh alai budo menghancurkan. Itu nih doa ni parbesal melon. Kita harus takut kepada Tuhan karena satu detik pun bisa dunia ini dihancurkan. Kalau tengok do 2000 ada tsunami di Aceh, normal do sudah jolmai, sumur melauti, dungilas iro mangocar, ribuan bahkan jutaan meninggal dunia. Sudahna karena kekuatan Allah. Allah ni kumai biar hita tu debata, alerang mai biar hita memereng laut do takka doloki itu na salah penafsiran. Uhud panihal-nihalo nasida di bahen songon anak ni Lobu nang Libanon nang Sirion songon anak ni Horbo Jalang suara ni Jehovah do mangkurasahon jilam ni api ima sona betudu tu si Musa dia menampakkan diri seperti nyala api atau api yang bernyala-nyala. Suara ni Jehovah do mabahen humutal halongonan bisa gempa bergoncang bahkan meledak, dihutal, digoyang semua dunia ini. Kades, dataran Kades yang begitu luas, puluhan hektar bisa diobrak-abrik. Alani sotung terlalap pita, ambereng debata, nawalam masu-masu. Aleulu do debata menghancurkan dan marah. Suara ni Jehovah do mabahen marasar akatini jala di palang ado akatobak jala sudi na di bagasa jorone medok kamliaon. Suara ni Jehovah do mabait tobak langa sepi jadi gurun pasir. Itu gurun Sahara nina ratusan tahun najulo tobak doi masih subur. Bui gabi gurun kering sadape ha urang adong. Ale idok najulo itu adalah hutan yang sangat lebat. Bui do di bait Tuhan ini gabi gurun pasir kering dan gersang. Suara ni Jehovah do mabahen marhabang sadu Jehovah makohon air nasumar air bah itu adalah kekuatan Tuhan. Dikini senoak bui do ro air nasumar sude mate akan di pertibion asing ni si Noak. Jala marhabang sadu Jehovah pawa raja do ibana ro di sang lenda. Lehononi Jehovah do sugut pergugu tu bangsone tupani Jehovah do sugut bangsona berdame-dame. Alani dihita kadongan saporsiaon topik ni minggu ta muliakan Tuhan dalam kekudusan ikon tasoba de bata di bagasan habediaon. Song ni nang epistel ta di Markus sada ayat 41 dari 10 sadai. Nubuatan Yohanes Pembaptis ratusan tahun telah dinubuatkan Roma si Yohanes tang tiba-tiba muncul. Alai melota ta urut do garis keturunanna itu dari golongan imam Levi Harun bapakna Malim Zakaria ibana seorang pendeta seorang malim imam nama dokon para dehamu rohamuna siapkan jalan bagi Tuhan bertobatlah karena akan datang Tuhan yang akan membaptis dengan Roh Kudus anggau madidi do aik do ale yang ibana madidi do to di perbadia nanggo mamuka tali ni sipatuna be manangkasuna nang layak kau. Kehadiran si Yohanes dang songon jolma biasa yang mempunyai ikatan famili emar famili saudara si Pupudo si Maria do si Elizabeth ala natorasna si Eli mabuat itu ni si Harun hula-hulana do si Yohanes ale kehadiran si Yohanes bukan dari saudara sepupu tetapi dari garis keturunan imam yang harus menubuatkan siapa Yesus Kristus. Odo dihita kadongan sapor seaon molota puji debata namar muliai namar gugui idok Raja Daud sahak matuhita nang hagogoni idok
zamita dihita. Molo debataro na margogo tabuji bana margogo mahita alang asahor hita tu ibana. Molo ibana do na sumuliai bahita be gabe mulia ma. Muliakanlah Tuhan dengan kekudusan, mengakui, menyembah, beribadah. Penghuni surgawi saja malaikat-malaikat memuji Allah. Mengapa kita tidak memuji dan beribadah kepada Tuhan? Akui peran Allah di dunia ini yang bisa mencipta dan menghancurkan. Jangan pikirkan hanya peranmu dan dirimu sendiri. Jadilah abdi Tuhan. Dengarkan suara Tuhan walaupun dengan suara yang penuh kasih dan damai, tetapi juga suara yang bisa menakutkan dan menghancurkan. Suara ni Tuhan dotongi melomasa ke banjir, dalam biar mahita tu debata tanah longsor. Itu adalah kuasa dan keagungan Tuhan serta kekuatan Tuhan. Allah tidak hadir hanya untuk memberkati, tetapi juga memusnahkan. Daud merasakan itu. Ngadi rasau si Daudi hina balgani pasu-pasu di debata alai di hilala si Daud do mulumuru debata. Pasu-pasu di debata nama lon hagogo tu si Daud ima menalu si Goliat do berlaksa-laksa musuh Filistin. Idok si Goliat, engkau maju dengan membawa pedang, saya maju dengan nama Tuhan. Idok si Daud ate. Ailian ala Israel lo pakai mamang, song na barani, asai mekel-kel marga harga si Goliaton. Ai bereng geleng-geleng ni ala Israeli. Siapa yang berani? Narang orang na barani. Baroma si Daud. Kau mak, nama. Bai perekel si Goliat. Baroma karungan nam pakai ma amang baju mona. Ai pe belgahudo baju ni. Purang nei pe pakai cakuro. Ai nasaw nila purang bai mana pe pedek do. Arak pola pakai aku bejon di mana katapil homo pakai luar arwar abbalang lawan. Rosi Goliat, silakan maju. Inna geleng inna. Baru si Daud, kau maju dengan pedangmu, saya maju dalam nama Tuhan. Turun mana? Tori lempar mana do? Langsung dipenggal, dipotong kepala Goliat. Alaniaha, karena dia mendengar suara Tuhan, dia telah mendengar dan merasakan hadirat Tuhan dalam hidup. Alaninang hita pe mulu-ulu hita biga suara ni debata marhita kaede nang kor nang firman Tuhan nang akan masa di pertibion boy hita melangkah mandok dalam nama Tuhan, dalam nama Yesus saya melangkah maju. Bagaimanapun kekuatan dan kejahatan dunia ini dan iblis, hidup ibana saya mampu dan saya percaya diri untuk mengalahkan siapapun di dunia ini. Ido kesaksian si Daud diturpukon jamita mau di mana tasobba matuhani angguau ngahui lalabe. Allah adalah sumber kekuatan dan sumber berkat, sudah saya terima. Allah adalah sumber kesembuhan dan panjang umur kesuksesan, sudah saya terima. Soalnya mamang atau inang tadokon, soalnya karuas na dijabu banggona alania ka sahi todo alenga gumudak pasu-pasu itu ania temang so naci ilala amo kamang ros nurian yang metu ale kesemangat karena itu mengalahkan segalanya. Gumudang dalam nama Yesus saya akan beribadah, datang ke gereja kayak mampang, bangun pagi-pagi ale ni hol suado asong nacit subuh be bereng be amak perdita nami mulai na akaruas aijabu mau na alinak soni dalam nama Yesus saya melangkah apor syami do panguluko yang menyembuhkan hidup si Daud. Saya bahagia karena Tuhan, saya punya kekuatan baru karena Tuhan, saya punya sukacita karena Tuhan, saya punya damai di hati karena Tuhan. Bukan saya manusia sempurna, saya juga punya kelemahan dan dosa, tetapi karena saya telah menyembah Tuhan, maka Tuhan memberikan kekuatannya kepada saya.
Alani dok sedau bersedialah menjadi hamba Tuhan. Siap sedialah kapan dan di mana saja. Sama seperti Yesus yang mau jadi hamba Allah. Manang sadi hari pe Yesus disuruh dibata oleh bana. Bahkan mati di kayu salib, darahnya tersurah di Golgota. Tapi karya-karyanya selalu menyembuhkan manusia, menguatkan, bahkan menghidupkan. Harus mengakui dan mengandalkan hanya Tuhan, hanya Yesus, Roh Kudus di dalam kehidupan kita. Mulai dong fenomena alam, jangan berpikiran negatif. Jangan hanya berkata itu bencana alam, tetapi itu adalah kekuatan Allah yang bisa menghancurkan gunung sinabung, Semeru, air bah, tsunami, manang di dia pihak karena masa tanah longsor, dohot, corona sekalipun, itu di bawah kendali Tuhan. Suara Tuhan di atas air yang merayap-rayap. Sekarang juga suara Tuhan hadir di tengah-tengah kita. Suara Tuhan di Taman Eden yang memanggil Adam, Adam, di mana engkau? Dan suara Yesus yang menghardik laut, berhenti. Itu adalah teofani, suara Allah. Boy di paso, nama dok, Lazarus bangkitlah. Itu adalah suara Tuhan. Setan keluarlah. Itu adalah teofani, suara Allah melalui Yesus Kristus. Walau boy biak kasih ni Yesus, pamalupo nama sahid. Itu adalah juga suara Tuhan. Masai marwaso do suara Tuhani nang sadariot tuhita. Alani tarok ma dalam nama Yesus sembuh. Dalam nama Yesus berkuasa dan punya kekuatan. Tuhita salu nadang holan padita situa nang ruas pe budita tangyang masih tangyangan na tenang. Ang akan dijabu masih tiopat tanga kamu kana dijabu wartangyang upasaha ma tordiku nang dagiku tuho oleh Tuhan. Suaram nunga hutang yok kami di minggu sadarion. Najolo sonari dok marsugot. Suara Yesus terus bergema, tidak akan sia-sia. Alani dok, suara Tuhan itu tidak akan kembali dengan sia-sia. Suara ni debatai natahatahoni, ede ne buku ede tadehoni, dang mago buti manang kembali begitu saja. Tapi itu bekerja. Marhuasa do ede tai. Jadi mulu dirokon, apa bedanya organ kita dengan organ tunggal? Bamolo organ dangdut orang arong wasoni itu, mana ada berkuasa? Tapi organ gereja itu berkuasa, punya kekuatan, dan yang memainkan itu pun punya kekuatan sendiri. Berbeda dari pemain musik biasa, berbeda. Song leader kita ini punya kekuatan yang khusus, berbeda dari song leader dari pesta-pesta. Karena mereka sudah di dalam Roh Kudus untuk menyanyikan pujian dan menyampaikan suara Tuhan. Alani suara Tuhan juga bisa mengembangkan, memajukan, menyembuhkan, tetapi juga bisa menghancurkan. Alani di takadongan sabor seaun tasoba ma Tuhani jenasa roha, jenasa hati-hati, jenasa ngulut tabi. Amin. Mutang yang maita. Muliati ali Tuhan pasato Tuhami hatam namar waso namar mulia amadok jadi ma jadi songonido nang hatam marsaringar satu hami di minggu sadarion pataran matutu idoko gabe daging ma hatai jadi ma Yesus Kristus di bawah sanggolu nami rotu pertibion hatama si pujion nami asa pujian nami maho gari suru-suru perdi surga mamuji marsoba manukap na yang mahamili Tuhan padang gatot diri nami marhiti kahata pabahenan nang kapahian nami na marhadohoan mulo roham itu gerejaon pada dehami roha nami sudina ka diri nami pikiran nami omali Tuhan tangyang nami suaksoni akaruas ni huria na beribadah cecabu dipakai nasida doa kapahian namar hadohuan lahu mamuji pasang apo jong nasida maka tidak kau kaporsan nasida jong nasida majalo pasu-pasum jong nasida mamuji pasang apo ko lani pasu-pasu ma saha ma suara ni Jehovah nasokal nabedia laho tu salut nahai makajol ma di pertibion
memahami Tuhan ubasa taima diri nami daging doto dinami ibagasan Yesus Kristus. Amin. Maredita. Jehovah debatata, amen haleluya. Si gom langita no onro di sina, amen haleluya. Betahita lau pasindang tujolona, amen haleluya. Nasokal jalana Badia di Jehovah, amen haleluya. Edehon, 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 amen haleluya. Puji Jehovah debatata, amen haleluya. Para sirohana sumurung do ibana, amen haleluya. Ta endehon magwarni debatata, amen haleluya. Alan didengani basana na tuhita, amen haleluya. Edehon, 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 amen haleluya. Tatanya koma peleata ale debata amanami na di Banua Kijang odo haroroan ni saluhut si leo na denggan do nasa ulibasa na maulitus upasat hami masian na nilon mi tu hami pelan nami tu ho sai jalo mai gabi wap na husus ti jolom pasu me jalaramoti asa hupar hasya kami peleanon pati bulon harajamu di tonga-tonga ni huriam do di pertibion buhay maruhanami marhite-hite tadim asalam hutadahami godang ni silehon mi tu hami asalam girgir hami mandok maulihate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi odiro di pamataku osado gogoki rodi saluhun artaku hati Tuhan nasa usato kudo Ale amanamin na di Banua Kijang sai pinarbadia magwarmu
Sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham, di Banua Tongonson na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hangoluan siapa hari. Se sama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami siap pangago. Ai ho dona puna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saleleng ni leleng na amen. Di pasu-pasu jadi ramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jalasima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor horma damena tutodim. Shalom. Lasmaro hatta di tu hatta debata, Lasmaro hatta di tu hatta debata, Lasmaro hatta di tu hatta debata, Haroroani hagogohoni, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para siroha manang hitaon. Pardengan basado tu hata debata, Pardengan basado tu hata debata, Pardengan basado tu hata debata, Pardengan basa manang hitaon. dameni debata saor tu hitaon, dameni debata saor tu hitaon, dameni debata saor tu hitaon, Si bae dami manang hitaon. Debata pasangan anak ini. Jai.